Iko, di ma duduak agaknyo, di sini, sa. Kamari sabuah ya, siko duduak di sinan syuting awak ko ha. Ya kan? Ya, itu siapa nyuting itu? Hah? Nyuting. Itu tadi Yuli tu nyuting yang siapa leh? Jan. Itu nak bajalan je gini tu lah. Ndak. Ndak. Alah. Jan. Wah, itu tinggal lagi mana, Bang? Itu teh payah. Itu nyanyi. Awak tu teh, anak dia manangih nak tinggal je, Wak. Sekolah, ya. Pas gua pulang entah. Pulang lah, kawan. Eh, alah, alah. Kau dulu santa, Sa. Kau dulu santa dulu. Syuting ak kamari dulu. Ha. Masuak meh suaro kali beko. Ah, lai di rumahnyo, Nek, ya. Ui, ya kan. Lai nenek di rumahnyo, nyo kan. Lai di rumahnyo, Nek. Uh, malah. Ah, kan. Nah, tadi apo ni lo? Gantian lo. Ganti dulu, ah. Tu teh. Duo lah, nya tu teh harus lai urang mamvideo ni dari situ. Video teh. Iyo, iyo. Lai. Eh, lai, nanti tingga beko, diambiak be sabuk beko. Pas, supaya apo, ngecek, mintak ubek. Ado lai beko nak apo tu, awak pijat iko. Beko ditambah be beko. Sanang tagak beko. Apo panyakik? Kalau manti nanti iko. Oh, nak mangau kingken, alun lai tadi tu leh. Ditanyo Yudi, nak mangau kingken mintak ubek. Alun lai tadi. Ndak bisa ditambah beko nyo, tenang, sedih. Iyo, beko kingken we beko. Iyo, sarang duduak beko, iyo. Lah, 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 lah. Yuli ancak-ancak video ya. Fokusan, sia yang mangecek, arahan kingken. Ah, nyo kito lambek-lambek ya, Sa. Nah, iya, sia, sia dulu. Ah, ni, Nisa dulu. Langsung duduk, indak kan? Ya, duduklah. Awak mamikir makasih. Dari ma nenek tadi? Awak tadi tinggalan. Inyo lo. Ko, makasih ya. Padeh, Jang, asli. Iko padeh masalah ko. Mati pulo lah itu. La ilah, cando endo lain urang. Endo lain. Aku awo deh. Awak tadi digalak ado. Ati bode elok wah. Kau jangan. Ulang ya, cel ya. Cel ulang ya, cel ya. Ya, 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 cel padeh, eh. Iko amuah sirah ge ko. Itu kan galak tadi, nak. Lah, lah, lah. Awak ado kumaha nyo? Tunggu, tunggu dulu, Pak. Lah, lah. Kumaha? Dari ma kau, Pia? Dari Cipakuak, Nek, dari yang tumbuah. Ni, siko nenek tingga surang banyak. Surang banyak tingga siko. Apo karajo nenek? Manga teh ni kau bawa lah tu ko. Dolai ko do, dolai ko do, ka sudah ko do. Lah, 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 ulang baliak. Ulang baliak. Ulang baliak. Ulang baliak, ulang baliak, ulang baliak. Iyo, baca, baca, baca. Lah, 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 ulang baliak, sah. Limo tagak lah situ baliak. Iyo, teh. Iyo, teh, iyo, nanti baliaknyo. Jangan galak. Eh, ulang liak lu. Eh, ni Alin lah. Yo. Ah, tu. Rumah nenek. Tai, kemana? Dari ma, Pia? Cari apo, Nek? Cari paku di yang tumbuah tadi. Nenek sorang tingga siko nyo. Iyo, sia tek kawan deh. Angku kau lah lamo pacar. Dolah, iko doh. Sudah, sudah. Nyo lamo, lamo galak abang. Sanyan yang balik nyo awak spontan ni pembicaraan anaknyo lah. Ah, awak lah, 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 lah. Lah, ilah, lah, lanjut, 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 belajar. lah, lanjut lah sampai bara minit ko. Limo minit. Lai. Malah. Dari ma piak tadi? Ih, pulang Cipaku, wak, Nek, jadi yang tumbuah. Nenek sorang mah tingga sikonyo. Iyo, sia teh kawan dek kau leh. Ah, apo dek kajo nenek ko? Ih, baliak nanti udah awak galak juo. Sia teh. Sia ni kengken tu. Di jangan galak, Jeng. Mati. Tersiksa katuan. Wah, padeh lah. Ih, kau dah sudah-sudah gitu, kau dah. Iyo. Lah, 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 fokus, fokus, fokus. Fokus. Tunggu lo, tunggu lo. Pulang. Rumah nenek. Lain. Salah. Malah. Dari ma tadi kau piak? Iko, Nek, pulang Cipaku, di Dayang Tumbuah, Nek. Nenek sorang mah tingga sikonyo, Nek. Wai, iyo. Awak kalau macam nak kau. Ayo, kakak, awak tu bisa menatuk kakak. Aduh, coba. Nah, kalau katuak, serius. Eh, biar kalau katuak cocok bana, biar nenek. Itu terekam tu. Bang, terekam. Iyo, terekam. Serius, eh. Iyo, jan mati-mati apo meh lah, lek. Paham itu. Ya, meh beko dipotong-potong meh, lek. Katuak punya serius bana. Cocok. Iyo, eh. Cocok jadi peran. Orang galak macam tu, orang galak. Sama begitu. Tapi kan masalah katuak. Zoom, zoom, di apo betul ini? Di zoom, zoom. Tunggu, gitu. Tunggu dulu ya. Awak tibo dek katuak lah mangecek. Pola pakai. Kenapa lah habis gitu? Lah habis iya dek aku ini, ati. Aduh, Tuhan, ya Allah. Tidak telepon lah, cak apa lah, Kak Ero. Iyo, karena tunggu dulu, tunggu dulu. Kau mau Apo lagi? Oh, rumahnyo, Nek. Batagihan saro tu. Rumahnyo, Nek. Oi, baik, kemana? Dari ma kau tadi, Kak? Iko, Nek, pulang Cipaku, jadi aku tunggu. Nenek sorang tingga sikonyo, Nek. Oh, iyo, sia tu kawan. Yuli jangan, Nek. Nya, ah. Kacau galak iko. Ulang liak, alah. Awak, iko. Yuli jangan, Nek. Nya. Nenek sorang tingga sikonyo, jangan. Apo dikejo nenek je bau ya, ya. Iyo. Galak pulo lah. Inyo malasih ni, siapo galak sudah lah. Nah, nah, nah. Serius, orang manangis, aku cari orang, aku serius. Capek lah. Tuhan. Ya Allah. Bismillah lah. Fokus, fokus, fokus. Kalau Fadiah ujung bibir awak je ya. Fokus, fokus, fokus. Fokus. Tunggu, tunggu dulu. Tunggu dulu, fokus aku. Dari sini, dari sini, nak buat. Ha. Ya Allah, ya Tuhan. Buat apa? Mambuat video. Dari tadi dak sudah-sudah doh, weh. Oh. Galak video ni, ya. Lah. Sakit kau ni, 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 apa yang nak video? Lah, lantun-lantun ni ko di apo ah? Di arato ah. Ternyata susah ya, guys, viralnya. Nah. Rumahnyo, Nek. Lai, kemana? Dari ma kau? Wih, lah, lah, Nek, pulang Cipaku, awak je yang tumbuah, Nek. Nenek surang mah tingga sikonyo. Ih, sia lo teh kakawan dek kau. Angku kau lah lamo macam. Jadi nyolong ya. Eh, iya, itu lah, soal tanya awak lah, nah, apo nak, Tadi nak galak leh, mau mah, soal, nenek surang tingga sikonyo, apo dikejo nenek, tadi nak galak leh, katu, galak leh. Oh, semangat aku, ah. Debo gilo apo lah. Rumahnyo, Nek. Oi, malah sia dah. Awak, Nek. Dari ma kau? Pulang Cipaku, Nek, jajan. surang mah tingga di siko nyo. Apo dikajo nenek? Oh, iyo. Batik kau, apo teh kajo talok di urang tuo. Kadang di sini, ya. Angku kau lah lamo pacar. Eh, galak kato. Ah, awak indak galak, iyo lo lah galak. Bisanyo galak, eh. Kalau ndak galak, bisa ndak galak, dia dah. Ndak galak, ndak galak, dia dah. Anyang, oh. Ah, kau jauh kuncung, oh. Iyo, ndak galak, iyo, ndak galak, dia dah. Sudah, sudah, sudah. Alah, barang. Ah, cukup lah, lah. Yo. Apo sih tadi lah? Ulang liak. Ndak, yo, ndak, ulang lah. Tunggu, tunggu, tunggu. Oh, ya. Landscape, caliak, caliak, jang, jang, jang. Caliaknyo landscape, video ko, ah. Nyo video ko harus, oke, gue jadi gue. Tunggu dulu, kita caliak referensi santang. Caliak lah, banyak bana gitu nyo. Lah barangkali tag kalian, Sama ayah po Ika, beko lah lai mak Om Siul tadi minta telepon. Oh, lah bon si Jah katuk yo. Tu lah banyak tu, Mak. Mano, ko nyamak sah. Yang galak le, iko dari pertama, iko yang kalian tadi, ko ya. Ada mana banyak. Kalkulasi lain ndak yang bisa diambil potongnya. Lain, lain. Mancaliak katuk aku kan galak, ah. Awak mancaliak katuk juo, Tek. Iyo tu, Mak, ateh cawek pulo lai. Jan galak lai, ndak galak. Ada lagi. Siko ka rumah tak nak ya? Jeng, hindari pencahayaan dari siko ko aja, Jeng. Oh. Geser me kamera, pokoknya sampai nampak nan iko deh. Iya, iya. Nah, gadangan badan kami deh. Kami bisa mangecek duo, ndak sakeko-keko, kami badakekan nyo, ngecek baduo gitu ya. Di dakekan tibo kamera. Iyo, pokoknyo apoan ya. Awak caliak rumah katuk dulu ya. Iyo. Jan galak, oh, ya, sa. Galak, oh, tu galak. Alah, jan galak, galak, caliak katuk gitu. Jan galak, tapi ketu, tapi wak nenek-nenek deh. Oh, bansek lo leh. Jan galak leh ya. Serius kito ko leh. Apolagi oh, panjang leh. Iyo, nan panjang leh, ha. Oh, panjang leh. Sampai malam gitu. Situ dah, Kak. Rumah nenek. Lai, tunggu lo. Berhenti lo, Jan. Assalamualaikum, baco. Waalaikum, oh, ulang lagi pertama, iyo, ya? Ha. Nek, Assalamualaikum, Nek. Oi, malam. Rumah neknyo ya? Ai. Dari ma kau tadin ko? Pulang cipaku, anek gede yang tumbuah. Nenek sorang mah rumahnyo. Apo dikajo nenek? Iyo. Ah, sia tu kakawan dek kau leh. Angku kau lah lamo macam ni. Kajo kadang lain cari siri, ah, tu tengok lau. Kadang urang kandak, ubek dia urang. Tu tengok. Yo, apo tu kalau awak tu tuo dek leh. Kalau hujan ni indak tinggi ko doh, Nek. Oh, indak tinggi leh. Lah mancowoh tu, Nek. Bantuak urang mencret di sentri tu, ah. Amun masalah itu. Kato galak. Galak. Lah, elok dari tadi no. Sudah lah, ya? Indak, sampai tu lah, lah. Dari siko men lah. Dari apo tadi men lah, lah. Apo Kenisa tadi tu, ah? Oh, macam cari yo, ah. Macam men lah, lah. Memang dari situ ya? Kau hujan lagi. Kalau hujan lagi indak bocor. Alah, alah, ini. Indak, itu men lah, indak, itulah langsung video. Alah. Alah, alah, alah. Kalau hujan lagi indak bocor kalau nenek. Wah, caliaklah cando dek nenek, oh. Ndak bocor leh. Kalau lah hujan, bantuak di sentri, bantuak mencret kalua aia tu, mancung. Ateh, miko teh di awak ni. Mulai dapek bantuan ka nenek tu. Dari pemerintah bagai. Kok Ka banyak alah, eh. Inyo kau mondo lalo. Awak lah samo jo urang bunyian. Tahu kau urang bujiannyo? Lai disabuik urang, tapi bak caro diluluihan dek urang tuo. Lupo me urang, cando tu, jadi bunyian teh dek kau. Tu bana, nenek manginyang, kok bantuan bagai. Iko, tarimo kasih ka siko nyo, Nek. Ka mintak ubek ka nenek, gata-gata wah. Pandai nenek ubek. La ilallah. Lah elok me baduo nyo ubek do galak kato. Iyo, ante lah. Nurek galak kayak jujur me, serius mama nonton kalian baduo nyo sedang lasok nonton kalian baduo nyo. Gawi-gawi ono lah. Galak. Itu teh, nan lupo tu. Lah, lah. Boleh, boleh, lah. Iko, tarimo kasih ati ka bainyo, Nek. Mintak ubek ka nenek, ubek gata-gata, Nek. Awan ado dukun nak do, ado wak pandai ngubek urang do, Nek, eh. Inyo itu teh, Nek, ubek, eh. Ndak diubek dengan urang, dek urang bansaik nyo, Nek. Kalau panyakik apo, Nek, gata-gata, Nek. Bansaik tiap sini. Mak ani ya. Iyo, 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 iyo. Lah. Lalek, lalek. Lalek, ulang, lalek. Lalek, lalek. Eh, serius lah. Awak nak galak, leh. Yo, ti lo. Ulang, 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 lalek, nah. Tu lah tiga, ya. Iko tarimo kasih kamari nyo, Nek. Mintak ubek ka nenek, ubek gata-gata ko, Nek, ah. Ubek itu dek nyo, Nek. Dari urang bansaik lo ndak, eh. Oh. Gata-gata, Nek. Apo namo panyakik ko? Eh, iko sampai malam kito ko nampak ini. Serius lah, lah, ya. Ulang lah baliak. Iyo, iyo, urang kurok dah main, eh. Iyo. Lah, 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 lah. Nah. Iko tarimo kasih kamari nyo, Nek. Mintak ubek ka nenek. Ubek gata-gata ko, ah. Eh, awak ndak dukun nak do, Pi, ndak pandai ngubek urang ge do. Inyo ndak enak, ah. Urang bansaik ndak enak ngubek ko, gata-gata ko, Nek, ah. Tolonglah ko, Nek. Apo panyakik, oh? Ngapo tu, Nek? Dek ku. Ya Allah. Lah elok mi kalian jo bawa jo bagalak leh. Nah, lah, lah. Kurok. Oh, ya, ulang leh situ, Miang. Tahan angok tibo situ. Kurok nang nenek. Dek kurok, Nek. Dek kurok, Nek. Oh, tu apo ubek eh, dek awak tu? Pandai awak tu. Ubek apo nyo, Nek? Kok amuah lah nenek magiah baju. Itu teh ubek kurok ko, Nek. Oh, baju nenek mo, ko ti cando nampak dari kau. Oh, ndo lain nan segeh leh. Wan kau lah lamo macam eh. Maso-maso mudo kami dulu lah, yo teh kami mambali baju. Ndo lain nan segeh leh. Lai ciek dek u. Ha, tu teh tingga leh. Salai tu lo teh nyo mo. Alah 17 kali lo lah gayo eh. Itu teh nan nenek pakai nyo. Kok nyo kau bialah nenek ambiak lah dulu ya, nanti dulu deh. Mode dek kau awak pedian teh baju eh. Teh pambalian eh wan kau. Apo lagi doh, ko panah nenek mambali baju rayo leh. Umi, lah 17 kali rayo dek kau ko. Kok inyo kau, kok pulo. Ha, kok itu kok kau ubeknyo, bialah nenek agiahan. Ndo baa pulo lo, Nek. Beko payah pulo nenek baju gayo bisuak tu. Hei, jan kau pikian untuak gayo nenek bagai. Antah iduik nenek taun bisuak antah indak leh. Ubek lah kurok kau. Lah elok meh yo tu, ah. Iyo. Tulang baliak. Nah, itu dari situ meh. Apo sih kata terakhir kita tadi? Apo meh, jan pikian lah. Nah. Itu baa, nenek agian ti ako baa nenek baju gayo bisuak itu, nah. Itu meh lah ya. Langsung lah lah. Baa iko teh lai dek nenek salai ko teh nyo. Ha. Kok iyo, apolah, cubo baolah. Lah, indak baa ko, Nek. Tu bisuak apo pulo baju gayo nenek? Eh, ndak baa doh. Jan kau pikia nenek deh. Nenek gayo bisuak teh iduik, nenek teh indak. Ah, cegak meh lah kurok kau tu. Lai, katuak lingo lo lah. Galak. Tapi apo men lah cegak men lah kuat kau tu. Ah, cegakan men lah kuat kau. Ah, bialah nenek agiahan, jan kau pikian baju gayo nenek lah. Ah, baolah. Kok iyo ka bisa maubek kuat kau tu nyo, tukang cegak. Lah. Makasih banyak, Nek, ya. Pak, ado cubo ndak dulu. Cubolah pakai, entah tahu cegak langsung kuat tu dek. Berarti dah dipakai dah, Nek? Berarti tu. Iyolah, katuju tadi nenek nyo dapek teh pahalo di nenek. Untuang cegak lah kuat, Nek, yo. Yo, tolonglah doa yo, Nek. Amin. Pakailah. Cegak kuat kau tu. Kat dulu. Ha, caliak lu, Jeng. Ni pakai baju tu ni. Bawa dulu, Jeng. Apo cak dari kau tu lah? Ha, tu teh caliak buku. Sini. Oi, acak baju matok tu. Iko lah betul. Lah, lah, lai. Salah, tapi baralek. Salah lah kau tio. Jeng, iko bisa dikekoan nya, dipalaweh. Ulang baliak tu, ah. Ndak, rancak, men. Rancaknyo. Nah, tapi nyo nampak mimik wajah kami. Ah, iko ndak bisa, nah, harus dari sinan mejeng tu doh. Pindah jeng kamari sabuah. Nyo harus gitu-gitu. Katuak ambo baju. Awak fokus. Ah, kan iko ha pencahayaannyo, ndo elok doh ha. Ulang baliak. Hah? Tu buka di baju baliak. Tunggu lu. Kok muko, ulang lah, ulang lah baliak aku. Muko ndak elok, ndak pencahayaannyo ndak elok. Ayo goyang dumang, biar hati senang, pikiran pun tenang. Kau batua, kau batua, kau. Ha, kau batua, kau. Tu bang alah. Tunggu lu, tunggu lu. Tabaso tu kalau baju. Buka lagi. La ilaha illallah. Yo, ulang baliak. Buka lu. Payah nyo teh. Lah, saiko kau nyo. Elok bae nyo ha. Koi, koi, koi. Dak. Kecek katuak tadi. Inyo elok pencahayaan ni kurang. Apo, nampak apo katuak. Yo, elok. Inyo elok ni nyo. Ai, cubo caliak dek Yuli beko ya, dari siko ah. Ha, caliak pencahayaan ni dari siko ah. Ha, kan? Ancak, ya kan? Ha. Tu wakatu dulu kalian mangecek tu dulu, wak pindah tampek ah. Hah? Wah, pindah tiak dulu. Indak, bajalan melah. Kan dari situ, oh, iyo, iyo, iyo. Caliak kamari dulu ya. Ah, sudah itu putar kamari ya. Ah, langsung harta karun. Atrek. Langsung ini atrek siko. Ah, duduak malah siko ko leh, ah. Ah, fokusnyo di siko nyo lai. Caliak ko, eh. Caliak, tekan, tekan siko itu, ah. Yo, caliak, caliak kamera wah kan. Ah. Itu teh. Apo lah ulang baliak tu, talupo pulo tu leh, ha. Mano apo tadi? Oh, sugi teh, wah. Eh, indak, di dalam itu dulu tu, ha, masuk ke dalam dulu. Indak, apo tadi? Eh, awak kalau awak putar sabuk leh, ilang akak dia doh. Eh, iko baa carito tadi ko? Entahlah. Ko lah. Lah,